sau tay mừng sang Jangan apa korban ini banggai. Dalam ini dong, betul. Hai dengan kokong jago. Jangan apa korban ini kuno pandangnya. Ini program nomor sangat bagus. Kalau nak pal baksa kaya, jod kaya. Jangan apa korban banggai. Kita apa ni kalau musang tunggu. Kita nak pal baksa kaya. Jika korban ini kini hatai kotor, bela tabung no, tapi ketar musengai jangkai rijaka, ngejotor no, bela kino, kakaham, tai jiba yafaro, oshalei, rom. Orang kayak em betongo em lo betongo kalau tu dah. Yang berbeda dong ni kok. Kumi turah. ML anu dikarya aja. Yang borok tak lagi. Thank you so much. Tini ni mo sanda daro sungno omai ke mangpli ti samane bagai. Tini sung orawa hatai kotor. Nyaka ba bormur halayo. Hezamara di blog ni bisingo klaijak Bharat Chaudhary o bisiwo kaisa ter chungoro tini yak baikhe chung tini khuloguri kha tini chin mo panda phaimanja ka chini boromgana em Sohel Dev Burma boromgana MLA Ranjit Dev Burma boromgana MLA Bishwaketu Dev Burma BSc chairman chini boromgana Sunil Dev Burma tai aro chini subjournal ni Sumli tai Hazamara tai yang chini khwai Podobil block ni chini tang phangsong rok tai chini social activities rok phai tin manja kha tamni bagai chung oro kuthumlai himalaya norok joton saimano siri sitini simi mo hatai kotoro kaisa bisi brum brum no wainei oro ter nglai tongo o ter ni bumka hatai kotor ter o hatai kotor tero bisi brum brum no kabang ma borong no bongni bisani mansa khlaimani borok je o hatai kotor mutai no je borok mani oi je mansa khaimani abono borok khana phungni 6tani 3tani simino oro boli choli nai kabang ma aba hasal ni borok Thanai bisirok sunukha lama sa gya khai phelai mani taklai taibo orok chung ketal chung orok chuni government ni rajya sarkar ni ngai orok kabangma stall bo khulok jakha gai abo bo nai manai gai jara o elaka takphan nugia kho borong ni thani bo chini koimong norok bo phaine bebedi o mela baike choli chung thinango chini wansuk mani sudu o hatai kotor simia chini burifang sati tongo teke sangkai holong sigi mutai tongo abro nobo development khainani bagai chung edisi hapang tai rajya sarkar chini oro MLA khoroni tongo chini BSc chairman tongo tai chung oro EM tongo chung rajya sarkar nobo tourism department o omai ken city siyoi chini mo amchayo taibo naithok khlai buskango taibo kotor khlaina bagai chungwan sugui tongo tai tini chini mo pandao phai manjak phainai okra chakra rongno jotono hambai khulumbai kya Sir o hatai kotor ter ni tam live ma ang olai bumale ang basuk saimen ya kintu chraini simin ang boro agi phayo siri siti ni simino je thaijingo chini MLA Ranjit Dev Burma saka agini borok chini borok belai kena wafang yakaba holong rogo bela maniu hu khaite jokon holong pano mankhana manmani pore bo imango saja kana nung omo ano puji di bo jokon saja ka bono puji di bo puji ka abo khana hoi kereng jagani borok bono khulum paikya ebong mansa khaikya folika am bagino omo haike bisi burum omai ke khlai jagai tung ase jorate ang saimano abun bisi tang saiman ya hai nunuk tong le chung tabo ore je nukma ba bisi brum no tok ba suno rathalayo
pun boasuna rathalayo gai kaje bongni bkha bisingo je mani wansuk mani bongni folina boni bagai borok takona phaima bosoria bisi brum no omoti jora onka aichuk base tabuk sinadi pura mo terni omo joto tongmani joton se kabang kuk taklai aro bania khaine rok phaija khwai sodor tai kabang ma jagani no je nangmani aro manu tini no joro ambe বেচারব খয় বাইতে সদর সারাও মতো গাও হাতাই হাতাই কত তেনাও কি সাবনি ফাইসো কলাই খয় নিজা নাচ কত নাচঙর নাই তো সমান ছে নুক টঙ্কা খোয়াই বাই সদরনি মেপ নাই একটা সমান ছে গে সমান গই না जों तिनि अर कथा लायै जों ताय अन्य जागानि आसे गरं तुबलिया कतर कलक रं आगिर को तुबो ताकलाय के जों बाय जों न जों आसुक लायखा एबं जों बाय जों न तिनि जों अबनो चेंग्रि लायखा तेरनो नाइकले तले पकलक अब तो ताव हेजा माने नुक जागो जों थिनांगो तिनि ताव जे पदबिल ब्लक नमो जों कयनाय एबं अयंति जे लामा रक जे तंगमानि बेजा तंगमानि आबर नबो जों फाइनाय साल रगो काहाम काई खलायनानि बागै बंगनो कयना एबं खाज खायया अलरेडी यां सन पाराते खलायै बाइक रक आगि ला सुमिया ताबो खायै इ सलिं करमा खारिका एबं आबो प्राय ताबो अनेकटा आगक थांगा शुरू तेनानि बाकी रतनपुर থেকে চিরমলা পাইথানাই यां सान खोलानि बर यां ते गुरि फाइनांलिया सुनामनि बर रक सिमनानि बर रक आबो यां पूरा मुदिबारि तिखलायनाय बर यां तै मासन दैता थाने बर आप्रां खरतिखाय 10 गरि आतै यां ते अर बर फाइमाना